Hai Soba, temenin Sultan berburu basuri ya. Sekarang gak cuma bis aja ya yang naik basuri. Udah banyak mobil kecil pasang basuri juga. Coba kalian lihat. Saking banyaknya fans basuri, Sultan, dan Raja, sampai naik truk untuk video semua momen basuri. Gimana sob? Di tempat kalian seru gak berburu basurinya?